Nevel Friends, jangan sepelein ngorok kayak gini ya. Kenapa? Ayo kita bahas. Ngorok bisa terjadi saat tidur, karena pada saat tidur itu pangkal lidah kita bisa jatuh ke belakang. Sebenarnya ini fenomena yang biasa-biasa aja, tapi memang ada sebagian ngorok itu yang harus diwaspadai, karena tertutupnya atau terjatuhnya pangkal lidah ke belakang itu bisa menutup total jalan nafas, yang disebut obstructive sleep apnea. Obstructive sleep apnea ini berbahaya karena berhubungan dengan peningkatan resiko beberapa penyakit metabolik seperti diabetes, hipertensi, penyakit jantung, depresi, hingga meninggal mendadak saat tidur. Khusus untuk hipertensi, pada obstructive sleep apnea itu bisa terjadi hipertensi yang sifatnya sekunder. Artinya, hipertensi ini disebabkan oleh obstructive sleep apnea dalam jangka panjang. Jadi apabila obstructive sleep apnea-nya tidak ditangani dengan baik, maka hipertensinya juga akan sulit dikontrol. Sekarang gimana nih membedakan ngorok yang biasa dengan ngorok yang dicurigai suatu obstructive sleep apnea? Yang pertama, cirinya ngorok ini suaranya sangat keras. Bahkan ada beberapa teman dari orang yang mengorok ini, teman tidurnya, berkata bahwa suara ngoroknya ini mirip suara beruang yang sedang marah. Dan suara ini bisa tembus sampai ke luar kamar. Jadi suaranya itu sangat-sangat gak lazim kerasnya. Lalu yang kedua, orang dengan obstructive sleep apnea itu biasanya pada jam-jam di luar jam tidur, misalnya pada jam kerja atau hari kerja, itu malah dia sering tertidur seperti orang kecapean yang nggak tidur semalaman. Dan ciri yang ketiga, ini biasanya teman tidurnya itu memberikan testimoni, dia melihat sendiri bahwa orang yang ngorok ini tiba-tiba berhenti nafasnya di tengah-tengah tidurnya. Sekarang, siapa aja orang yang beresiko lebih tinggi mengalami obstructive sleep apnea? Yang pertama adalah pada orang yang obesitas. Karena obesitas itu biasanya lemak di daerah leher juga banyak. Jadi lebih mudah menutup jalan nafas saat tidur. Yang kedua, laki-laki. Kenapa? Karena pada laki-laki itu biasanya distribusi lemak tubuhnya juga banyak di daerah atas tubuhnya, termasuk di leher. Lalu lingkar leher. Karena semakin besar lingkar leher, itu resiko untuk mengalami penutupan jalan nafas saat tidur itu juga semakin besar. Nah, Nevo Friends sudah tahu kan bedanya ngorok yang biasa dengan ngorok yang dicurigai suatu obstructive sleep apnea. Nah, kalau kalian mengalami ngorok yang seperti ini atau mungkin keluarga, orang tua yang mengalami hal yang sama seperti ini, jangan ragu untuk segera konsultasikan ke dokter untuk memastikan apakah betul ini suatu obstructive sleep apnea. Apalagi kalau sudah disertai penyakit-penyakit metabolik lain seperti diabetes, hipertensi, penyakit jantung, dan lain-lain. Nah, ini membutuhkan perubahan gaya hidup sehat segera. Dan selain itu, mungkin membutuhkan intervensi dari dokter. Jadi jangan ragu untuk segera temui dokter, lalu turuti anjuran dokter untuk mengkonsumsi obat atau melakukan hal-hal lain untuk memperbaiki kondisi.